Ravguangc ta mpeyna daina thuanc ku bam khang nai the. Aniu guay khang kadaw kadat gaymei tiilou dana, kabam bai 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 baina bam khwan sini uza guay ta ti hei social media zam through khou khatni Zoom app zam through khou zianmei lungning daihmei kaguay ruina paid version tii runa aniu guay discussion hei swsuina sw du khang tiiloumei kaguay ta kan mpeyna daina thuanc ku the. Asei hei Sabbath chaku tangmei tuang thai duan khou aniu guay kathai gay puni the. The Rhythms of Rest, zaengthekmei tuang kaluan guay. Heikumna sa the, kumna asei aniu guay khang san gay daihmei samei tu aniu guay Ruangmei tuang evangelist uza swna bammei maansei azuh nai bam the. Hei kaguay ruina asei hei panelist swna discussion swna heikumna sw kei puni the. Reymei khou uza Gisapdun Kamei, Nungba area zam evangelist swna bammei the. Kaneimei khou uza Gitawlung Gonmei, Tamenglong headquarter khou kamei ni evangelist swna bammei the. Kathumhmei khou uza JP Poukinthaymei, kamei na Mahabali khou bammei the, Imphal area tuang evangelist the. Kumna katang khou evangelist Solomon Gonmei, kamei keng Koirengei khou bammei the. Aniu guay khang mpeyna suaihiam laa towmei tuang program sw puni di the. Kumna ki uza Suaihiam Ngamphaumei, Noney area tuang evangelist swna bammei the. Kumna aniu guay khang san gay daihmei twmei na aniu guay tuang circle pang khou bammei azuh ke lat khatna samei kaguay hei aniu kathai cham ni ding e ta bammei khou uza Gideon Gonmei, Chandel Mahamani khou kamei ni evangelist swna bammei the. Hei kaguay ruina asei hei aniu guay tuang Sabbath school tuang thai duan hei kathai gay puni aniu guay members guay ruina mei ta kinglou ngana ki thai ranmei, Ravguangc ta thai ranmei tuang Sabbath tuang thai duan sw pung the ta kum salou ni the. Aniu guay program hei kahow thau khang, discussion sw thau khang uza Gisapdun Kamei, kamei na lan patmei ravsuai laaloumei sw diu. Gay themei guayna tii bum gay the kalumna khou. Sinmei suaihiam zauzian Ravguangc, tingkauh thangmei aniu Pu, nang ngamv paan rui aniu guay ta damclouna Pu Ravguangc e, nang rui damcloumei tuang maansei na panty swmei ti hei kung kadalouna thuanc ku e Pu Ravguangc e. Nang na ling sw khang, ram kaguayna pang khou rui bu hianna, nzian hianna damcloumei suaihiam matuang thuanc ku e Pu Ravguangc e. Tammei tuang khang ni khatni Pu guay, nang tuang suaihiam zauzian lat ti hei, aniu guay rui sa rana bam khang, ni kathan bu rana, ani aniu guay chamsailou di khang, thai thena ta chak ta ki study sw lana, aniu guay nang tuang sakhi sw khang zaeng lana, nang tuang mei gaymei tei aniu guay thay cham khang rui lana, karamna kathay nimei tuang khang gaymei ti hei Pu Ravguangc le, nang rui suaihiamlouna, aniu sa ranimei maansei kasuaina ru khou, sangay nimei guayna ru khou, nang tuang pumtan ningting gaymei tiilou, nang tuang chuzaenghmei tiilou, Bumaengh Nthanmei nang khalouna Pu Ravguangc le, nang tuang ntumhmei lat ti hei, nang tuang Bumaengh Nthanmei paan rui hei kailou tuang e Pu Ravguangc le. Achap tatmei khatni nang thei layna khou chang pumei nang kaguay rana, ba than bu ran di khang guay rana aniu lungc guang nimei kin kathui khang hei kailouna, tingmik tingmik khou Sabbath Sabbath kathay tu khang rui na line paloumei tuang, latrik, nang tuang latlam tei hei khou e sei aniu guay guang nimei tuang Sabbath khang zaeng aniu guay ba than bu ran khang rui na, aniu guay maansei rau na bang khou sinimei tuang khang ding khou, kathay ni khou nang khou tiilou e Pu Ravguangc le, ningting rui nkhalou, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui nkhalouna heilou lat ti hei Pu Ravguangc le, aniu baanv tuang chwn kathay tang ngam e khou kazaeng rui aniu guay nang khou silou e. Nang rui nkhalouna, nang Bumaengh Nthanmei rui aniu guay lung khou bamlouna, lungc sw thanlou, ningting pumtan gaymei tiilouna Pu Ravguangc le, chumzihmei lat kaguay ti hei aniu kabah thayna, sara katheng zat ngam khang tuang suaihiamlou di khang rui, aniu ringc bam kaipouc Jisu zanc khou lou e. Amen. Thuanc ku the, uza Gisapdun ruina line patmei ravsuai laaloumei le kazauhna tau thu aniu guay thai duan chaku tangmei, Sabbath chaku tangmei tuang topic khou aniu guay heikumna zauc di khou, ningtow nimei tuang latlang khang heikumna hylou bammei tei, Thaureymei pandu 2 puat 3, Genesis chapter 2 verse 3 khou heikumna hylou khwan e. Ravguangc ruina chaneimei tingmik ta ti hei suaihiamlou the, kumna ki sw nthanlou the. Kalam thu mei tingmik khou tei kataanv kaguay ta luai ngana ki kamei zaengthek khwan the. Kumna kamei ta nimei, dam nimei kaguayna tei dam luai ngana ki chanei nungc hei zaengthek the twmei hei aniu guay khou heikumna asei tuang ningtow nimei tuang latlang Bible khou than thiak thiakna heikumna hylou bam the. Kumna aniu guay tina zauc khat khai khou, Ravguangc ruina charynmei ram dam damloumei ta ti hei buak ruina kakhan tang ngam makmei azuh nai e. Mei kathu tabui cho sa tiki, zing bammei khou tei ruina gaanhmei pat tho sa tina gaanv kan the. Kumna ki Duipui azuh damcloumei khou tei panty kamei na hap lana kha, ruai, heikumhmei azuh hei panty tiilou the. Hei pang khou tei na pat dat lana aniu guay thay nimei khou tu tabui cho sa tiki kamei rui na charyn charynmei zam taanv azuh taanclou khwan the, damclou the. Maansei swmei ta kung duna Adam le Eve kanhei ta ti hei ngakliangmei lulung khou damclou the. Maansei tuang buak na kakhan tina kakhan tang dat thuy mak khe, hei kaguay ta ti hei. Kummei sa tiki katuang pengkan patna, kamhuang khou rui na lat sa patna, kabaanc kazauh lana kapumc kalung kaguan lana damhmei kaguay ta thu kamei zaeng charuk pi nai ta damclou kan the. Kummei sa tiki taw hei Ravguangc na katuang attention tii dat kamei hei tabui cho sa tiki ramh khat khat khou tii dat khwan e. Mei ki thu tabui cho ke chaneimei tingmik, kanit tuang chaneimei tingmik ta ke kamei rui na damclou tuang khwan de. Kamei rui na damclou nganvna ki mei ta hei tabui sw bo sa tiki sw thanlou nganvna ki aniu guay maansei rui na how pau pauna thu how pat mak khe kamei karamdam hei. Kha ta damclou the ta dui khou na kapit thau bammei how the. Ruai ta damclou the ta tingpuk khou samna muang khou sam bammei ta how the. Kummei sa tiki Sabbath tingmik damcloumei thu mei hei kammei mhik na oi kapit bam ning thi hoi twna mhik na how pat mak khwan e. Kummei sa tiki kaganv kathuicna khou Ravguangc na aniu guay ta ningtow bam khou du khang heikumna damclou the. Very special kung duna Sabbath tingmik twmei ta ti hei Ravguangc na heikumna damclou the. Mei tingmik hei tabui cho sa tiki paap kai mak khou rui na tabui tabui sw mak khou rui na damclou the. Marker sa ta thu madanhmei puat akhat sw khou du khang kamei rui na tingpuk kandih ta damclou tuang ding e, aniu ta ni kaluluina damclou ding e twmei khou madanhmei puat akhat sw khou du khang the. Kum nganvna ki tat bammei panty khou rui na matak khat thek kei nganvna ki taanv tei taanc thek nganvna ki Ravguangc ta ningtow khou du khang, Ravguangc ta kakhan khou du khang, neihla zaeng gay kandiu khang twmei tingmik tei Sabbath hei. Kum nganvna ki kamei rui na damcloumei puat phuairiau gaymei azuh damclou the, kiruai azuh damclou the, dui, puan dui mhai gaymei damclou the, maansei azuh champan duangda swna nungaina lungc bam khou du khang Ravguangc na damclou the. Mei khou ta khang suang buranmei gayranmei ki thu tabui cho sa tiki damcloumeipu nai de. Nangniw guay ta tingsaeng zaeng gaeklou bammei de twmei kian, gaymei kaipat tii gangmeipu kian nai de twmei hei kamei rui na heikumna asei tuang lat bam khou, asei tuang Sabbath tuang lat bam khou heikumna tithaylou bam the. Kumna Ravguangc na paap kai mak khou rui na aniu guay ta gang o twna kumna kawlou bam tuang di the. Paap kai tamei tang ni mei ram kaw tei mei tuang aniu guay ta invite swloumei ta khat si taanv mak ge tei, thek mak ge tei paap kai bam khwan sini. Adam le Eve kanhei rui na Eden pikuan khou paap ta lana kathau pei kuan si Sabbath nai neihla zaeng gayna zaeng thek khou du khang twmei invitation ta thu khat si nai thek mak ge sa e. Kumpui zaeng khou rui na Ravguangc na tabui sw mak ke thauray nungc paap mak nungc rui na mei Sabbath tingmik twmei ta ti hei kaganv khou tat kariuna tat kadu khang, tat chamna tat kadu khang kamei na phey hui ru kumna hui tiilou e tei kaganv khou. Fabric in time, stitch together in time, or knit together in time, kaganv khou heikumna swlou the tw sa the. Kumna asei aniu guay mei tuang thayduan khou kathai kaimei khou thu Ravguangc na aniu guay ta heikumhmei gay kamei tuang zaeng thek khou hei gangna zaeng thek o twna kamei rui na invitation tii bam hei kachang kalingmei zaeng thek khou hei aniu guay gangna thek bam ni da twmei ram khou aniu guay tuang evangelist azuh bamna bam the. Mei kaguay khou rui na aniu guay asei hei discussion swna aniu guay kumna kathai kai puni di the. Reymei khou ai za ki taw long Tamenglong headquarter khou bam khou ai kumna question throw sw rey ni e. Kamei rui na cham sa nimei lang ta sa rey the ta aniu guay keng comment kumna tii khou. Ravguangc rui na tingpuk kandih universe na sa ra khou English khou kumna ta akai ruang lai khou thu tingpuk kandih khang nai the. Tingpuk kandih dam ka the Ravguangc rui na khatni tingpuk kandih lungc khou naimei puat chai kaguay ta ti hei kamei rui na damclou the. Mei damhmei lulung khou tei tabui thiak khou, tabui tuang lulung khou damclou bo, especially maansei ta kian, khouringh ta kian zang taw lo. Aniu guay tina zauc cham khou Bible khou rui na Ravguangc rui na zaeng thekmei maansei khou tii makmei hu khou kamei hapta san seng taanv taanc gangmei tuang luan tei kum zauc rey khou Ravguangc rui na tingpuk kandih damhmei hei khatni mei tingpuk kandih khou lungc bammei kalung parik kaguayna ta damhmei hei tabui tuang thiak khou damc bo twmei hei aniu guay kum zauc khou reyliangmei khou Genesis thau reymei 1 tuang verse 1 khou ta, In the beginning, God created. Thau reymei khou. In the beginning, samei hei, origin, kahow thau pi bam. Mei kahow thaumei twmei hei, Ravguangc ta hamh mak ge, tiki nai bammei puat guay. Mei nai thaumei tuang thiak hei, tukumhmei tuang thiak khou nai thau bo tu. Ravguangc tuang huang khou ruina. Latkaeng creative ngam nai e. Kalat sa, sa parap pi ganv khou mei dam ngammei. Kapi buak khou kakhan bammei, Ravguangc lungning khou naimei tei, kalat sa khou ruina pat khwan e. Mei hei, aniu guay ruina Psalms tuang, 33 khou ta zauc e thei. David ruina, kumna katuang, kalum lu khou ta, Psalms 33 tuang verse 6 khou ta, By the word of his mouth, kamhuang khou ruina, patmei latkaeng paan khou ruina, tingpuk kandih ganchuangna, kalung parik kaguayna dam e twna sa khwan e. Kumna, mathang mathang, thau reymei khou tingpuk kandih dam the. Zinghmei le gaanhmei tikhaina lou the. Zinghmei le gaanhmei tikhaina lou. Duipui khatni tingpuk kanhei ti tamlou. Khatni duipui le kaengphaan ti tamlou. Mei duipui kaengphaan ti tamloumei rungc ta, duipui khou ta mei khouringh ti bam khang kha. Khouringh khouna guay. Khatni kaengphaan khou ruina kalung parik guay. Khatni gaanhmei tu ruina, kalaan chaeng ne neibung ruina ti sau ganna bam khang. Zingh chaeng ruina bukan khatni tingpuk ganchuangna kaguay rui sau ganna bam kadiu khang. Ravguangc ruina maansei pi buak rui kakhan tang ngam makmei. Kandihmei ruina azu evolution theory heikum tuang doi, heikum tuang doi twna sa bam khwan sini. Kaniw guay tuang, sa bammei tuang steps kaguay tei kia. Maansei azu rui convince sw bam khwang de. Tiki mei ta lwm khang ken faith samei darkar ui e. Asei Ravguangc tuang creative tuang taanv duan hei kian, Ravguangc rui heikumna damclou e tei. Twpui ganv khou, anhang guay tu kum lwm nina. Mei tuang taanv guay tu accept sw khang san khou faith samei darkar ui e. Mei kanheimei khou faith samei important sw ngam de, lwmlou khang, kalam thu mik rui how makpui zaeng khou ruina. Tiki khat ruina, anhang guay khang, lwmlou bam khwan se, mei tei rui value tina thuailou mak ge, tiki Ravguangc rui damcloumei. Aniu guay tei damclou ding e, kalun luina damclou ding e, twmei khou lwmloumei hei ruina, tabui sw bo tiki. Aniu guay khang, Ravguangc, aniu ta damcloumeipu, aniu guay ta zianna, kabit kabouhloumeipu nai e, kumna asei phauh hei, kamei rui aniu guay ta zian zana makuatlou bam e, twmei hei aniu guay khou twn rui how patmei nai e. Atau maansei ta dammei tuang particular swna ai tina zauc ne. Genesis chapter 3 tuang verse 19 khou ta zauc the. Khouringh khouna guay tei kan kandih tuang taniang rui dam e twna sa khou ne. Mei tw rui samei thu, khouringh khouna khou guay tei Ravguangc ruina kabit kabouhna dam e twmei hei aniu guay conclusion draw sw khang hamh e. Bible khou zauc pi kan khou maansei na ta kasiamh lei ganv khou na de, God dirtied his hand twna sa. Ravguangc kabaanc sw tana de tei. Tingpuk kandih baihmei damhmei guay thu kalat sa paan khou na rui de. Kum e tei maansei ta damhmei ganv khou thu kabaanc sw tana na sw phuamna aniu guay ta hei di kam diang hina mei ruina chin e twmei hei ai kum duina khou salou rei kan the. Za kitau lang khou ruina duina na thaylou nuhmei point gahak gahakmei sa kai kan the. Mei lungc khou hei aniu guay thaylou khang Ravguangc na puatchei baih baihmei tingpuk kandih khou naimei ta le maansei ta ti hei damhmei khou khatnamei tabui tabui bai tap tapmei bai latmei tabui nai cho twmei khou aniu guay king kai kan the. Kumna uza baihmei nunc ruina comment share sw nimei nai sa ta kumna hei kumna share sw nuh e kaganv katina nai. Mei khou tei katina kum salou ni e, gahakna sw sa kai kan the. Ai salou dat nimei ruina khouringh ta ni taniang khou rui damclou the, maansei ta ni taniang khou rui damclou the. Ravguangc tuang pumtan khou ruina damclou tuang sin the. Tiki bai tap tapmei khouringh le maansei na khou ruina bai tap tapna damcloumei hei tabui cho tw thei, Ravguangc ruina kamei sa pat kamei lat Genesis chapter 1:26, 27 khou ta sa pat kamei tei, aniu rui, aniu lun luina, aniu kumcna maansei nana kasiamh ri kho sa tuang. Khouringh nunc guay tei kalun luina akhatni kamei kumcna kasiamh mak ge. Likeness kamei kumcna kalun luina image Ravguangc rui kasiamh kamei hei maansei na de ti tuang e. Khou hei maansei kasiamh pi ganv khou ganv se nunc guay sa datmei nai dat di he. Tumei thu gaymei lun khou rui kasiamh tuang de. Ravguangc lun khou rui kasiamh tuangmei twmei mei ni nai dat di he. Tiki Bible khou zauc kei pi ganv khou, In the image of God, he created both male and female twna 26, 27 khou tu kum pa kei pi ganv khou hilou muay the. Ravguangc tuang lun luina gaanvmei tumei kasiamhlou kan de tw ne. Bible khou saloumei hei. Kumna ganv heimei tei Ravguangc na kasiamh tuang sin de, Ravguangc tuang lwn luina. Maansei tumei ti hei akum bo tiki gaanvmei khou rui lat pat bam khwan sini Ravguangc tuang lwn luina tw bammei hei tabui ta cho sa thei, maansei tuang form ta ramh e, gender ta ramh e, tumei gaanvmei ta ramh mak ge. Zian thaymei lungning Ravguangc khou nai bammei akhat ta le. Kumlaki kakaipouc swna lungc kandiu khang, Ravguangc le kan hei reciprocate samei thu khat khat ta zian thaymei, khat khat ta kungdu thaymei tuang lwn ta nai kandiu khang, Ravguangc na tiswmei tuang lwn, mei tuang lwn ta nai kandiu khang ta tuang de. Gender tuang thiak khou tumei gaanvmei khou ta ramh mak ge twna kum salou ni e, Ravguangc tuang lwn luina dammei samei hei kheiliak khou tu rui de twna kum salou ni e. Mpeyna daina thuanc ku the, za taw hang point akhat share sw dat kadiu khang kaganv ti e. Ravguangc ruina maansei ta damhmei tuang khou zauc nga laki asei aniu guay khang tina apply swmei tuang luan khou ai tina sa towlou dat ni ne. Ravguangc ruina maansei ta damhmei a, he created out of nothing. Ramh khatna sin kamei sizian mak ge. Bara sa e Hebrewmei tuang lat na. Ramh khatna sin kazauh makna kamei rui dam ngammei tuang ngam. Mei ngam hei Ravguangc omnipotent, ramh ngam pri rimei Ravguangc kakhu rana de mei naimei. Asei kandihmei ruina kalumna suangna bammei, tingpuk gaanvchuangna how angakmei kaguay ta ra di the twna suang bam e ti, mei kaguay hei katuang how thaupui ganv nai ngam e. Ravguangc rui damclou pi rana de. Kumna asei aniu guay khou, asei paap kailouna aniu guay hei Ravguangc tuang lwnlung khou ruina tina khiatnamei azuh nai the. Asei bung Gideon ruina, oja Gideon rui sa kamei ta, in his likeness, asei thu aniu guay Ravguangc tuang likeness kaling tei aniu guay khou distort sw ngam thina, paap ruina sw kasi thina. Kum e tiki mei tuang kasi bammei khou ta Ravguangc khou dam ngampui ngam nai de re. Bara. Psalms 51 tuang verse 10 khou David ruina, Ravguangc le, ata dam kathatlou dat ro, create in me twna sa khou e. Akhou latpiu ngampui tuang ngam dam kathatlou dat ro. Nang lwnluimei tuang kheiliak tei dam kathatlou dat ro. Ravguangc khou gangmei kaguay tei Ravguangc tei dam kathatlou khang ngam e. Kum tina Paul ruina Second Corinthians chapter 5 tuang verse 17 khou, Ravguangc khou gang datmei kaguay tei thu, maansei mikzau thu nang hei azanc Gaytowlung sa e, Gaytowlung hei Gaytowlung tan de. Kamei heikumhmei de twna sa bam e ti, Ravguangc khou thu mikzau khang swna thu kamei hei dam kathatmei e, kamei hei bara, renew, recreate swlou datmei e. Kumna aniu guay asei paap ruina distort swna tow kasi ngamlou bam khwan se, Ravguangc khou gangmei kaguay thu dam kathat datmei ngam ta laa tow puni e twna hei sa towlou ni e, thuanc ku e. Thuanc ku the, point gay gaymei add sw gay ka the, aniu guay mathangc khou kumna tat gut dat khou, mei hei tat gut mak khou ai point khatna kum salou ni e. Maansei ta damhmei ganv khou hei tabui sw bo sa tiki, now suatmei damclou nganvna ki close intimacy, chan diangna chang kadu khang kakaina pun hei kakhou Ravguangc na damclou e tei. Kum nganvna ki, mahei zu sa kaimei tei damhmei tuang para khou sa kaimei tei tabui sw bo ki, ramh khat khat damclou rap khou Ravguangc na, it is good, gay e, gay e ta sa e. Kumna sa, mei samei hei azuh lak nai bo ki, sa liang chanei e, seven times. Sa liang chanei e. Kummei sa e tiki, Ravguangc ruina maansei ta damhmei ganv khou thu, superlative tu kani degree khat hiang nganvna ki lat khat sa kanei mei khou thu, it is very good. Mei hei gay hak the, sa e. Kumna puatchei baihbaihmei khou damhmei ta re, maansei ta damhmei khou tina khatnamei khou mei zam point khou tei kanei samei kum salou ni, gay hak the, mei la hei Ravguangc na salou kan e. Kumna aniu guay mathangc zam point khou aniu guay kumna tat kai da khou, za Gideon khang ai kumna question khat heina kumna throw sw ni e. Kumna za Gideon ruina share sw kaimei, sw kai luaimei ganv khou aniu guay kumna comment kan sw khou kumna ki za Gideon khou ni question ni than khou. Kumna atuang question, first question, Ravguangc na katuang physical kapumtan patna kabaanc kazauhna, kaphay kabaanc kazauhna, damc kai ka the, taanv azuh taanc kai ka the. Kum nganvna ki zaengthekmei twmei hei kan Ravguangc na damclou the. Kum nganvna ki kamei kan zaengthek the. Maansei khang ni tiilou dat the, mei zaengthekmei tei. Paap kai mak khou re. Paap kai tamei tang, mei tuang zaengthek hei, katuang nature sa ta tuang, katuang lwnlung hei, tabui tabui khatnamei nai bo. Paap kai mak khou tabui zaeng ram thek thek bo, paap kai tamei tang tabui zaeng ram thek thek bo twmei zam khou hei katina point add sw ro, Oja Gideon. Thuanc ku the, gay hakna lat than than gang lou dat the. Guay, mei zaeng thekmei khou hei, katuang kalung khou nai bammei tuang puat, zaeng thekmei tuang puat ta thu khat sin kalai kai mak e. Paap kaimei ganv khou le, paap kai makmei ganv khou, heikumna thek khang samei tuang luan ta thu kala khatna de. Zaeng thek namei tuang kaluan ta thu kala khatna de. Paap kai khou ni, paap kai mak khou ni, kazaeng thu paap kai makmei ganv khou ruina, Ravguangc ruina mei hei damc patloumei tuang puat guay hei paap kai tanmei tang maan the ti thu kalai bam nuh e. Tiki paap kai tanmei tang bam khou ni, Ravguangc tuang creation, kabaanc siam guay ta kalai kai mak e. Kaluan naina kai kan de, asei aniu guay tuang lesson hei, kaluan tuang lam khou aniu guay sa bammei hei. Rhythm of rest. Kaluan naina zaeng thekmei tuang lam khou kumpui zaeng khou ruina, kaluan naina kum kai kan de. Zaeng saruk pinai phauh hei taanv taanc kan de, Adam le Eve kanei kian paap kai mak khou. Zaeng saruk phauh taanv taanc kan de, Adam le Eve kanei paap kai tanmei tang ni. Kumna chanei pinai tei paap kai khou ni, kai mak khou ni, zaeng thek kan de. Tiki titna kalaimei samei khou tabui cho tiki, paap kai tanmei tang khou cho, maansei nana tuang pumtan peng, Seitaan tuang pumtan kazauhna maansei ganv khat ta rap i thei, puat akhat ta Seitaan ruina piulou laki, maansei ta tingak sui riri ngam mak tuang. Paap kai mak khou ruina Sabbath tei Ravguangc le twna zauc le zauc kariuna ngak ngam tuang. Paap kai tanmei tang ruina Ravguangc le, maansei nana tuang kengriang kak khou tei, alam chuina alam bammei tei, alam chuina alam ngam mak kan e twna kum salou ni e. Mpeyna daina thuanc ku the. Kumna question khatna throw sw dat ni he, Sabbath tuang zaeng thekmei zam lam hina. Tau thu paap kai mak khou, paap kai tanmei tang zaeng thekmei hei kalun lung khatna de, kazam zaeng thekmei twmei thu akhatna de twmei zam point aniu guay chu tau the. Kumna aniu guay tat patmei, panduk chui, puat tachat khou na ruh khat phauh pai sa tei, kariak latdanv aruh tuang khou padeih swmei tei aniu guay pa riu the, Sabbath tingmik ta ti hei, nthan nang e khang ningtow tan tan u de, ta Ravguangc e na Sinai luangc bui khou tiilou the. Mei hei, Egypt khou ruina, bangc baih bammei panty khou ruina, Moses ruina chengzaymei bangc khou, maansei Israelmei nac nunc kaguay hei, nriatloumei kandih khou guy khang ta tat the. Sinai luangc bui khou kaw guang ngana ki tau sa kamei tuang Bible bam khou tei kamei kaw guang kaduai ngana ki hei tuang zathang kariak latdanv tiilou the. Mei khou hei Ravguangc e na Sabbath tingmik ta ti hei than nang e o de, than nang e o de twna paap kai mak khou kian, paap kai tanmei tang kian sa gangmei khou, English khou sa ta, what is so significant about this Sabbath commandment? Sabbath tuang zaeng thek twmei zam ram hei adihna kam khang maru ai twna so, adihna kam khang kung tina so Ravguangc khang twmei zam khou aniu guay khang katina point share sa o zai dian. Thuanc ku he, gay hakna question gay hakmei thanlou datmei khang ruina kum salou ni e. Sabbath zaeng thek hei adih kamna khang kage naina, adih kamna khang daina nthukmei nai tu cho twmei aniu guay katina zauc cham khou. Sabbath zaeng thek hei ruina tabui tabui tiswlou bo, reyliangmei khou hei Sabbath zaeng thek hei ruina aniu guay ruina damhmei tuang luan khou tu zauc kai kan e tw thei, zaeng chanei punei tei damcluai tang dut dut laki Ravguangc ruina kabaanc siam guay le twna kariumei tuang kaganv sw bam tuang. Zaeng thekmei twmei hei kabaanc siam guay rui ni kaniw taanv baihmei taanc kabei tei thekna Ravguangc le twna gang kariuna zaeng thek khang tuang de. Kumna ataw aniu guay hei ni Ravguangc le twna mei tuang kariumei ti hei baihmei khou lung kudapna Ravguangc le kengriang nai tan tan mak khang tuang de. Tabui zaeng khang rui kengriang nai tuang, Ravguangc hei kakaipouc e, atuang kaipouc e, baanc siam guay kaipouc e, damhmeipu e twna sin tuang. Zaeng thek hei ruina, kum tibi zaeng khou ruina, mi nei hei Ravguangc ruina mpeyna kungduna, mi nei hei kakhatlou tuang e. Kum tibi zaeng khou ruina, Exodus chapter 20 khou tei aniu guay zauc kai pi kaganv khou, padeihmei latdanv khou tei, remember the Sabbath day to keep it holy. Zaeng thek tingmik tei nthan nang e khang mu riu de twna sa khwan e. Kumpi zaeng khou ruina, mei tuang tingmik hei mu kai puni de samei tin Ravguangc rui thay de. Kumpi zaeng khou ruina mu riu de twna salou tuang khwan e. Ganvsaekc nunc guay ta ruina Egypt khou ruina khat tuna di ke, Deuteronomy khou zauc kai de thei, Deuteronomy 15 khou zauc kai de thei, 5 khou zauc kai de thei, chapter khou tei, Egypt khou ruina patpi zaeng na ningtow nung na eu tu tuang di ke twna sa pu nung e di ke. Taw pek khou chu swna thu, Sabbath nei hei nthan nge khang ningtow o kabang khou ta pak kei dat pi ganv khou tabui nai dat bo. Charuk pi nei phauh hei Ravguangc rui dam e, chanei pi nei phauh hei, chanei pi nei hei Ravguangc rui zaeng the e, kalam tei zaeng the pui lam tei. Ravguangc hei dammei pu e twna chin tuangmei tuang tingmik rui na. Kaguayna kaipouc e twmei sin tuang. Kumna maansei na rui na ngak nimei thou e twna sin tuang. Kumna mi tuang tingmik ganv se nunc guay da rui na kum da bo. Ngak ma sini nuh di ke. Tingmik khat ni ngak the luai the ke twna samei ni nai da di he. Tingmik akhat ni akhat ni ngak the luai the ke tw bammei nunc guay khou akum kan puni tha. Aniu guay ngak e tw ti thu. Sunday pi nei ta ngak e tw tu mei thu. Kariu kasiam pi nei tei Ravguangc zaeng thek pi nei the aniu guay thek tw tu kum na tha. Aniu guay balei guatmei sw ni the. Ganv se da rui na New Testament ganv khou thu kalai ngam kan the ke ataw thu twna sa e. Mei khou kalai ngam kan e tw the Ravguangc kabaanc siam kaguay tei zay han dat tut dut la ngan laki. Rey liangmei tuang tingmik kariu kasiamhmei tei, kariu kasiamh makmei tingmik sw dat ni tuang. Kazaeng thu Ravguangc hei kalai zat mak ge na. Kamei rui na rey liangmei tuang tingmik ta swna thu kariu kasiamh tuang di na. Rey liangmei tuang tingmik ta zaeng the e twna sa ti thu balei guatmei ta puni the Ravguangc kian ta plat re. Kumpi zaeng khou Ravguangc thu mei tei khat sin sw ni tuang hamh mak ge. Kumna mi tuang tingmik hei mpeyna kage daina naina bam e. Adih kam kage daina nai tu cho samei tei aniu guay thay khang. Ravguangc hei kakaipouc the twmei thay khang the. Kabaanc siam guay lana kamei kingriang nai khang the. Seitaan rui mei ta swmut laki Ravguangc hei kakaipouc hamh mak ge twmei ta tikei khang rui na. Seitaan tuang play kaguay e twmei kum salou ni e. Mpeyna daina thuanc ku the, Oja Gideon. Dui hakna, brief sw hakna, tow dut dutna sa kai kan the. Oja Kachapdun khang kaganv tina tiiloumei, mei tang e sa ta Oja Kitawlung. Gay the. Ai na point khat salou nimei thu. Sabbath ngangmei thiak hei. Paap kai makan khou tuang bai cho hamei sa the. Paap kai pui tang Sabbath ngangmei thiak bai cho twmei tun khou tina. Ai point khat salou ni e. Samei thu. Sabbath ngakmei hei paap kai makan khou Sabbath tiilouna Adam le Eve ngak guang the. Mei paap kai makan khou ni ngak suina Ravguangc le bam chamna ngak guang kan the twmei aniu lung the. Mi sa ki paap kai pui tang na khou ni tabui ram nga nga na kanmei ganv tuang Sabbath ram nga tu le bai kan tha Sabbath paap kai pui tang. Samei tuang la di hei point se swlou khang khatna naimei rui na paap kai pui tang rui aniu guay Sabbath ngak sui ra khang ge nai the tuang salou ni e. Lam thu paap kai makan ta Eden tuang bammei kan khou thu Adam le Eve ti hei Ravguangc le khatna swna kum bam cham na ngak guang the mei cho tiki thu taw thu mei tikuan pang ta tat pat kamei tang rui thauna kanei hei Ravguangc le bam chammei tuang ganv hei khangna mak kan the samei aniu thay the. Kummei zaeng khou na Sabbath ngakmei na hei rui na kum ta ni Ravguangc le khatna swmei tuang kaganv laa tow khang de kummei zaeng khou mi tuang Sabbath hei aniu paap kai pui tang rui thuk ratna sw ni na e twna salou ni e. Kana Sabbath ngangmei di hei aniu kaguay mei point sa kai e sa thu taanv khou na rui zang thana zi bam khang the. Tiki mei nai ta zang tha tiki damcloumei pu ta ningtow khang Ravguangc le khatna swna bam khang, Ravguangc le khatna swna bam cham dammei tuang phungc ganv ta laa khang rui na mei tuang Sabbath aniu guay khang tiilou e kana aniu khang hakchang pum khang rest kage naimei ni Ravguangc thay e. Mei nai ta rest la tiki Ravguangc le bam chammei ganv ta dau samei laa khang twmei ti hei aniu guay khang Ravguangc rui design loumei tuang Sabbath e na paap kai pui tang na aniu Sabbath ngak sui ra ni na e twmei hei na salou ni. Lat ti katip ranv guloumei khang mpeyna daina thuanc ku the, Oja Kachapdun na. Paap kai taimei tang hei Sabbath hei ngak chui ranv ni na e. Mpeyna daina thuanc ku the, gahakmei point e, Oja Kitawlung. Ai ataw thanlou nimei zaengthek tuang lam khou Oja Gideon rui gayna sa kai kan the, gay hakna. Hani Oja Kachapdun rui kan point ti ta. Ataw a thu mei hei zumei kum kakhatna panel kaguayna rui na ndauhlou nuh de. Dammei tuang lat bam khou aniu guay sa kai kan the. Tiki thu ai than nimei thu aniu guay maansei kaguayna creation tuang hei zaeng charuk khou ramh damclou the twmei hei sana bammei hei aniu guay mpeyna chu the Bible khou ke. Tiki thu ai thanlou nimei kakhan chuyna kakhatna dawlou e o. Ravguangc tuang damhmei taanv duan hei tabui tun, tabui nai nganvlou bo na ai than kalou dat ni e. Hei ta wan the. Kanheimei khou swna zaeng chanei pui nai hei Ravguangc rui na zaeng thek hei kasiamh luailou the, damcluailou the. Kumna sw thanlou the. Twna anunc guay, Genesis chapter 2 tuang verse 2, 3 ta kum how de. Tiki thu, mei tuang thanmei tingmik hei, asei phau, mei tuang tingmik hei than bam di ha. Kum ngan la twna. Nguay twna sa tei thu, Paul ruina Romans chapter 14 tuang verse 5 le 6 khou, Ravguangc tuang lat ta contradict sw e cho. Kamei thu, nang khat nang thanmei tingmik tei than de, twna chak thu, nang khat nang phuam de kum de, twna chak thu, twna sa tei thu. Paul hei, Ravguangc tuang lat diu tatmei e, Gentile mei khang, Ravguangc tuang gaychamv dinhmei pu hei, Ravguangc tuang lat hei kamei contradict sw e cho, asei phau thanmei tingmik Ravguangc rui suaihiam tiiloumei, zay khaklang paloumei tingmik tei asei phau than bam de hei tu tei thu. Tiki phuam di the, ku di the, twna sa tei, adauh rui mei tingmik tei Ravguangc ruina, kaguayna cham dat thi de, twna gaylou tuang. Mei hei dawlou kham o. Gahakmei tuang question di ding e. Ai khou ai kum katinna salou ni e. Ravguangc ruina tingmik ti hei, phuammei tingmik e twna thu khat sin salou mak khe. Nthanmei tingmik di the, tingkauh thungc nganvna ngak puni the twna Isaiah ndauhlou bam the. Kumna mei tuang tingmik hei tabui nungc sini phuammei tingmik sw ni tuang mak ge. Kazaeng thu kamei ruina suaihiamloumei tingmik, zaengthekmei tingmik, kumna ki sw nthanloumei tingmik e mei hei. Kumna kamei rui sw nthanlou kummei tei sw mphuam zat ni tuang mak ge, kazaeng thu mei tei sw mphuam dat khang tu e tu thu, nthan makmei tingmik tiguatna khang e tu ta kalau sa kumna creation tuang process tei recreation tuang zay han ta dat pi ta tuang. Kumna aniu kaguay hei zay han ta dat pi ta tuang rewind sw ta kumna. Kumna, salou dat nimei ruina, Ravguangc ruina, mi tuang tingmik khou hei, kamei ruina, sw phuamlou e twna sa khwan ni thei, aniu guay khou than thiak thiakna Bible khou ni hei than thiak thiaklou kani tuang de, kazaeng ni tiilou kani tuang de tuang e. Mei khou ni tiilou mak ge, Jisu Khrista rui ni ngak gang kan de, Jisu Khrista rui ni ngak dan tuang khe, sw phuam kan e tu thu. Kaziap guay ni ngak dan tuang khe, kaziap guay ngak kan de. Kumna, kalau sa kamei tei Paul rui saloumei tuang lat bam tu sin thu tingmik tuang lam salou bammei tei, mei tei Sabbath ngakmei tuang tingmik lam khou ramh mak ge twna salou ni e. Mei tei thu maansei ganv khat ruina Ravguangc khang kaganv rey patmei, nthanmei rey patmei ganv tei, kalat sa khou sa kana fasting kummei, tingmik akhat rey patmei tei, nthanmei tingmik khang swna kamei rey pat kamei tei, mei tei, mei ta de twna salou ni e, Paul rui sa kamei thu. Tiki Sabbath ngak pi nei ta ramh mak ge twna salou ni e. Peyna daina thuanc ku the, sa kaluai dat hamh mak khe, Uza Blessing kaganv la tho mei tang e sa tei, Uza Pokin kamei na kaganv la dat diu. Asei aniu ruina Sabbath hei nthanmei tuang tingmik the twna ngak bammei hei, number one aniu rui thaymei thu, Ravguangc ata damhmei pu ding e twmei thaymei tei kumna, raidau nungc, creation nungc, kandih damh hu nungc aniu khang Sabbath tiiloupui ganv tei paap key mak hu nungc sang the. Sabbath tiiloumei tei nthanmei tuang tingmik the na tingakloumei tei khou, sa ro khou aniu guay sei hei, paap key datmei tang khou, mei Sabbath tei khou aniu mak khe samei phaan tei, paap key mak hu nungc si thu nthan ngak de tw thu, paap key tanmei tang tei thu double hian kuna aniu nthan ngak khang kage nai la re. Nta aniu guay panty guay sei hei, Sabbath ngak bammei hei rey khou, Ravguangc na mei mbaanv kandih hei damcloumei pu ding e, Ravguangc na damclou tuang ding e twmei thay khang rui twna aniu guay khang Sabbath tiilou tuang maansei na kaguay raidau nungc tian. Asei hei tian aniu guay Jisu Poubauhmei tuang zauzian zuk khou lungc bammei kaguay khou tei aniu kum ta tha, Sabbath hei aniu guay ngak chuina ngak khang kage nai, nang ruina ai ruina thay e samei thu, Jisu Poubauhmei Calvary Cross khou kazei kaina theiloumei hei nang khang de, akhang e twmei thay e tuang ai aniu guay Sabbath nthan ngak khang kage nai de twmei hei salou ni e. Thuanc ku the. Uza Pokin ruina kaganv la ramei sw diu, peyna daina thuanc ku the, point gay gaymei share sw gang khe khe the, Uza Pokin. Uza ki taw lung tuang lat than khou tei, ai kumna point duina kanheina kum dawlou ni, number one tuang question twn tei aniu daw mak kum. Katuang creation ni ntaw nganvna ta kei bam di hei ta tuang e, uza ki taw lung tuang tei ni kum kum e. Na ai ramei khou dawlou nimei hei, the work of his creation has stopped. Damhmei taanv hei luai the Ravguangc. Ntaw hei kamei zaeng thak bam e. Heikum twna aniu ruina Genesis chapter 1 ta pamei ganv khou, the evening and the morning was the first day. The evening and the morning was the second day twna nai e. Tiki aniu ruina seventh day guang tangpui nungc hei, evening and the morning was the seventh day twmei aniu pa tow ni tuang ram mak ge. Zaeng chanei the mi nungc tei hei, kazingbangc ta le tingzin ta le zaeng chanei the twna hylou mak ge. Mi tw ruina aniu ta point out swmei thu, aniu ta dincloumei thu tabui cho tiki, Jisu Khrista hei katuang rest hei complete sw mak ge, ruai mak ge, resting. He is in the state of resting. Cease to create. Dammei taanv tei taanc dat makna kamei zaeng sw bam di hei, mi tuang zaeng swmei hei luai mak ge. Kamei adauh tei dam dat punina zaeng swmei khou luai panda nguay luai puni e. Aniu after the millennium, tingkum ching khat luaimei tang khou aniu mi tuang kandih khou guang lungc danmei ganv khou tei, he will recreate this earth. Mi tuang kandih hei kamei dam than dat puni twmei hei aniu Isaiah khou pa tow e. Kumna ai rui duina dawlou nimei, dammei tuang taanv hei luai ka the. Tiki zaeng swmei tuang taanv hei Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista akhatni Kapu ntauh nganvna zaeng swna bam e twmei hei kumna salou ni e. Number 2 khou, Romans 14 tuang pary tei zaki taw lung rui quote sw e, nguay baihbaihmei ruina ni kumna sana bam e. Mi tuang tei hei aniu ruina exegetical study swna, mpeyna minna kathaymei ganv khou, context zaucna kathaymei ganv khou, mi hei Sabbath tuang issue ram e twmei aniu how than thiak thiakna how puni. Mi khou tiilou bammei hei days of fasting. Mun thiangna kalummei tuang tingmik lam khou, Jews mei tuang context khou mpeyna problem nai kan e. Aniu the whole New Testament pamei ganv khou, Sabbath ngak ni bo, ngak lak ni bo twmei tuang issue hei aniu pa tow ni tuang ram mak ge. Tiki mi khou tei days, tingmik tuang lam sa bammei tei, Jews tuang culture khou, kaniw ruina fasting lamei tuang tingmik hei Monday and Thursday. Mi tingmik tei kaniw khak lang bam khwan nina. Mi tingmik khou na sw nina de twmei tuang hei kaniw tanna enforce nai bam khwan e. Tiki mi tingmik tei Thursday ram, mi tei Monday khou na khang de fasting la nimei tuang tingmik twna sa tuang ram mak ge. Tiki any day nang ruina choose swmei guay tei nuh de. Mi tuang Romans 14, akhatni Paul tuang writings guay khou, days tuang, tingmik tuang kalam phungc guangmei ganv khou, mi tei Sabbath ta kahi mak ge samei hei aniu Bible thay khou duhmei, deep study swmei nunc ruina kumna suai makna mi tei how puni de, kan ku the. Ai ni question thanlou kan thina, kumna point tina keng kum add swlou zut khang the. Zauc pukin ruina, ai ruina thanmei khou tei kamei rahap duna, baihmei gay hakmei khou ta tat kan the, ai samei thu. Ravguangc damhmei tuang taanv hei adauh tei nganvlou tuang cho. Mei creation tuang taanv duan khou ta tuang e, Genesis tuang account khou. Ravguangc tuang damhmei tuang taanv duan nganvloumei hei 6 days maansei damh pinai tu rui nganv mak e. Sabbath hei kamei hei damhmei hei zaeng chanei pinai, neih keylou pinai tu ruina damhmei tuang taanv luai e twna ai sa ni e. Kalam thu zaeng charuk pinai ta damhmei tuang tingpuk kandih damhmei hei luai bam khwan sini thu, maansei khang zaeng thek nimei tuang hapta tuang tingmik hei thu kamei damclou, damcluai mak khe. Maansei khang kum nga lak khe, maansei khang Sabbath hei thanmei tingmik swmei hei, Friday pinai zimang ruina Sabbath sei thu gu chanei gut pun tina mei nei rui than thi dui twna kamei sa mak khe. Kamei rui zaeng thek luai mak san, Sabbath neih keylou rap pinai zimang ruina ai asei thu, mei tingmik hei theklou katuang thina khwang sui padeih hei than thi de. Mei hei maansei nana khang thi de. Mei tang ruina damhmei tuang taanv duan hei luai e twna ai kum tina patlou nina de. Kum nga lak khe, sei bung Gideon rui the salou ka the ti ai sa kuatlou nimei khat ruina, zaeng chanei pinai hei than bam di he. Asei pha, Ravguangc ruina tabui nungc pu sini, Jisu Khrista mei kandih khou ramh damhmei pu dina Jisu Khrista hei, John chapter 1 khou ta pa tha, ramh damhmei pu de, maansei incarnate swna kai damhmei phau sini, kamei ruina Sabbath ti hei, kamei rui sw thanloumei tingmik ti hei, kamei ruina ataw thu tingmik kaguayna hei cham thi de twna salou mak ge. Maansei gaanvsaekc ruina quote sw lana, Colossians chapter 2 tuang verse 14 to 17 ta pa ngan, Jisu Khrista ruina cross khou hian bin kan thu, kum tina ataw thu, Sabbath hei cham ra rap thu, Paul sa bammei ta hei kum tina e twna kum sa bam tuang e. Mei ta Bible kaling khou zauc the, Ravguangc hei tingmik ta sw kuam khang gang tuang hamh mak khe. Kamei rui sw thanlou kamei lat ta, paap kai makmei hu khou thanlou kamei ta, asei phau a thanna bam di he twmei ai kum salou ni the, baihmei guay ni kum salou dat nuh the, ku the. Mpeyna daina thuanc ku the, aniu guay, mei tuang point ta mpeyna sini share sw kai the, mpeyna daina thuanc ku e. Howmei puat kiat, how makmei puat kiat Ravguangc ruina damclou tuang e. Sabbath kiat, Poubauhmei Jisu Khrista ruina damclou e. Kumna ki katuang damhmei hei zaeng charuk khou luaimei, zaeng chanei khou ta nganvlou e. Mpeyna daina thuanc ku the. Kumna aniu guay kaganv tei kamei le kazauhna next topic khou kumna ta guay khou oja Suaihiam Ngam Phaumei kakhang ai kumna question khatna kum thanlou ni e. Aniu guay thay the. Israelmei nac nunc hei Egypt kandih khou ruina Kanan kandih gut khang tatmei chaeng khou, maansei hei chumei tazik ram khou tat bammei tei gay thu thei lung ngam ka the. Maansei khat nai na di the ringclou duhmei. Kumna taw thu maansei ringclou duhmei new generation, zuk kathan, kin kathan lungc bam duhmei tei, kaniw guay tat bammei pheykamv khou tei, nrianloumei kailuangc kanai kandih gut khang tat bammei pheykamv tei, tabui tabui ariu kan bo, lungc ariu kan bo, tabui tabui experience sw kan bo, kathanmei, thaylou nuhmei, para laa tow nuhmei azuh nai bo samei khou hei uza Suaihiam Ngam kamei na point kumna share sw tu khang akhou kaganv ti the. Mpeyna neihla the, question gaymei thayloumei khang ruina. Aniu guay khou thei, tingkum rekdei si pung ram khou, taw sa kei kum kumna gansw gandai kaguay, kaniw guay tapatmei kaguay ruina kumna thei ka the. Kummei tei kathanmei tuang king luan khou, kathanmei tuang kin new generation thau datmei kaguay ruina, Egypt kandih khou bam pi ganv khou, Ravguangc na patni pi ganv khou tabui taanv charin charinmei tuang talou bo, ching chingmei tei kaniw hei ningtow dat ngam mak khe. Kummei tiki kaniw khang chabamei hei tabui bo, tiki kaniw khang experience tabui na bo nai bo tiki kapui kapu khatni kaniw tuang bumhang panty khou nsuan kaina lwmmei tei hei timik timik khou how mbu hei hei kuna ku khwan the sa khwan e. Kummei tei mei tuang taanv phi tei taw tu kum cho tiki kapui kapu na kum rekdei kum taluai bam khwan sini kaniw guay kum tuang cho tiki mei tuang ravchaptatmei tuang kaphi tei thu kaniw ni tazik ram khou kakin, kathanmei tuang king luan kummei tuang na guay kum ni ta bam muay the sa e. Kummei tiki sangaymei samei khou Ravguangc na thu khat sini kaniw tei mang patlou mak e. Kaniw ruina tat bam pi ganv khou kapu kapou khou taloumei tuang gaymei tuang azuh, charin charinmei tuang Ravguangc tuang gaymei azuh guay tei ningtow makna ta bam khwan sini Ravguangc na zay palou, zay palou pi zaeng khou na kamei ruina tabui tuang kaniw tuang zipchung khatni kaniw tuang zi bam kai khou, khatni kaniw bammei tuang kala khou hei ravkai gaymei khat kaniw khang kasiamh ka khwan sa e Ravguangc na zian. Ganv pa pi ganv khou, nai sw pi ganv khou muang na kaniw tei tigalou, zing khou tei muang tw ruina kariu ruina kumna tigalou bam khwan e. Ravguangc na thu kaniw tei pat makna kummei tiki kaniw tuang lwmmei tei thu nsuan kai lana kumna tat bam khwan the na sa e. Aniu mei khou rui thay khang Ravguangc ramzian khatni, kummei tiki Ravguangc ramzian kaniw khang tabui phau kumei nai cho, kadanmei nai cho twmei thu Ravguangc na lian tan talou bammei tei muang, muang gumlou binloumei ta hakmei mi tang khou tat patmei aruna 6 tuang, aruna 4 khou na 31 phau pa tiki kaniw guay khang hei gakloumei na hakmei timik timik khou kaniw bum tu khang mana hei kumna tii tan talana Ravguangc ruina kadan ta bammei tei kaniw guay tei hei kaniw ruina Ravguangc tuang lwmmei tuang pheykamv tei nsuan bam khwan sini. Kumna mei khou aniu thay samei thu tingmei pum hei asei hei reymei tingmik, kanei tingmik, kathumhmei tingmik, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sabbath tang ei phau lumei tingmik tingmik hei kaniw guay bu hei na tubu khang zangbu khang Ravguangc na mana swna kumna tiilou bam khwan e sa khwan e. Tingmik pum tiilou bammei, tektu tu khang tiilou bammei kaba tw rui kup tan cho tw tiki Ravguangc ruina tingmik pum kaniw ta khang ta kadanlou bam de twmei hei lian pat tuang khwan e na ni sa e. Kumna mathangc kadat pi ganv khou hei na hakmei Ravguangc na kabaanc siam kaguay tei hei kaganv kathuicna phangzauclou bam de twmei tei Israelmei na guay tei tithay khang rui twna hei kathanmei tang new generation maansei guay ta mei guay hei na kanu tei lian mak khwan tei. Kummei tiki Sabbath khou hei kadat di dimei tuang chamzauc tiki Sabbath kei zaeng charuk tang kan e tw tuang nai tei tingmik pum akhat akhatna chara khat khatna khuay bammei tei chara chara khatna khuay bammei tuang tektu tei hakmei zaeng chanei tangmei tingmik tangmei hu khou zaeng charuk tu tang kan e tw tuang nai tei athuan Sabbath di the, athuan khatni khuaylou tho twna kaniw Moses ruina kaniw khou kumna sa pi ganv kaniw kumna khuayna tu guang khwan e. Kummei tiki taw thu tuang cho, kumna Ravguangc na makuat guang the kaniw guay tei hei Friday khou double portion khuay tho tu the. Mei tuang hu gay liangmei twmei khou baihmei tuang tingmik khou thu asei na khang khuayna tu de tw pi ganv khou athuan phau se kagam baihmei guay khuay kagamloumei kaguay na khou thuan pat tei tu nuh ni bo tiki tu nuhmei nrum ngam bam khwan tei Ravguangc tuang sarinmei tuang taanv twmei khou nei pat pi ganv khou nung ngam dat khwan sa. Kummei tiki Ravguangc ruina katuang nchumhmei tuang Sabbath tuang zaeng thek hei tithay dat khang kariak latdanv hei kumna nthuih tan tuang de twmei piu thay kadi khang tuang cho tiki Friday nung zaeng charukmei nung khuaymei tuang tektu tei thu asei chanei pinei katuang zaeng thek tingmik tang pinei phau hei nrup bo tiki nrup makna kaniw rui kumna tu suina tuna lung guang khwan tei mei tw rui dimei thu aniu guay khou hei kapu kapou khou tiilou kamei tuang Sabbath nthuihmei tei kaniw lungning khou nthuihna ngak thuihna ngak ta kadi khang kin thanmei khou sei new generation khou ni Ravguangc tei thaylou ni bam khwan e ta sa e. Mathang khou Israelmei guayna tau thu ravkai tuang taanv duai kang guay swna thu, Levi thau khou kum tei sinchak kumna sa kai ngam the, kummei tiki tau thu Moses na sameipu hei ganvsw gandai de the, gandai kai the tau thu leaders akhat kathan kada dak the twmei kaganv thu kamei hei lung ryanramei rui padik khwan the. Kalam thu kapu kapou tingkum rekdei, zaeng rekdei na khundong patmei kaguay tei tingkum rekdei tana tazik ram khou theilou kamei kaguay tei kumna, mei new generation kathanmei tuang kin khou ni kumna thei ngam puni twmei hei kaniw tuang burdens, Moses tuang burdens pori akhat nai khwan tau. Kumna tau thu kaniw Moses kum tha tiki kanei rui na leaders kathan sit makmei hu khou tei kamei rui na duang patmei tuang kathanmei tuang kin luan kaguay ta kau kaduai khwan the ta kabam khat khou ha. Kau kaduai ngan le ki kamei rui na Israel dan kaluaimei 5 tuang 6 khou rui na sui kanei ta kamei rui na kumna dinc kathanlou dat khwan e. Kalam thu kaniw amu bam khwan sini mei hei amu e tw twmei tei thei hu kamei kapu kapou kumna laizuan mana thei ngam dat puang e twmei kaniw hei Moses hei kadanmei naimei zaeng khou na Israel dan aruh ta guang lan cham dat khwan e. Threimei khou ravbaihmei tei kalum nuh mak ge twna sa khwan e. Kaneimei khou rui na ravmaengc kasiamhna kalum nuh mak ge, dui ba bang thu bam puni, tingpuk kauh lu thu bam puni, baanchara maengc puni kasiamhna kaniw hei kum kalum nuh mak ge. Kathumhmei khou na Ravguangc zanc sa ramh zi mak khou paanna lungc nuh mak ge de, nangniw guay salouna lungc nuh mak ge de. Padeihmei khou na Sabbath hei nthanna ngakmei nai de. Panguhmei khou zauc tiki nangpui nangpu ta chakhwang sampou swna lungc ni tuang e de. Charukmei khou zauc tiki meidau riau sa khwan e. Chaneimei khou zauc tiki lungcma lungcmou dat ri tu de. Tachatmei khou zauc tiki meidau kaihou riau na sa, chakumei khou zauc tiki saramei tuang sakhi khou nang dinglou ri de, ding ri de. Khatni aruhmei khou zauc tiki nang kai kagei kaningmei tuang hei lungcma lungcmoumei tuang chwn hamhmei tei nang kai kagei kaningmei tuang puat praeng kaguay hei kahauna nangniw lungc bam ri de twmei hei mei lat hei kakhou burden swna nai bam khwan e Moses hei. Kumna Israelmei na guay tei kau kaduai ngal kamei mei lat sa dat khwan the tau thu. Kalam thu tau thu kaganv hei guang the, leaders kathan kapahmei kaganv hei kapha linna khang ganv khat guang the, kaganv hei na the twpui zaeng khou tau thu kum ta. Kalam kummei tiki thu tat bammei tuang kiluan kathanmei swna thu Israelmei kaguay swna thu Jordan kaanv pan the, Jordan kaanv kan e twmei thu Kanan hei gut pan the. Kalam thu Moses hei gut pan the twmei thay pi ganv khou mei tuang commandment khatni Sabbath nthanmei tuang tingmik khatni karek latdanv aruh hei kaniw rui na piu chuina piu mak ge tw twmei tei hu nungc kahu nungc kapu kapou rui na karek latdanv pu mak khou rui na thei kamei tu kumna kalam thu karek latdanv piu bammei twmei hei tabui cho tiki Ravguangc mak khe twmei len cham tei. Karek latdanv piumei rui na tabui tu cho tiki Ravguangc rui ai tei damclou tuang di ding e. Khatni Ravguangc rui na Egypt khou rui na ai tei kanduak palou tuang di ding e. Mei kandih ndapmei hei mei Ravguangc rui ding e twmei maansei na lung tei thay kadi khwan mei karek latdanv tithaylou ta kahaw e. Kalam thu mei karek latdanv aruh hei ngak chuina ngak ngal ki ding mak ge tw twmei tei damc kathanmei di Kanan kandih khou gun ngam lak ni pi zaeng khou rui puarit nai ngal ki Moses rui mei lat hei salou dat khwan e. Kummei twmei thu aniu guay khou ni kum tuang tha asei hei karek latdanv aruh hei khatni Sabbath hei men swna the chaku twmei guayna ngak dut dut dai asei ra Sabbath hei kaguayna kum tei aruh ngak zi e twna sa e. Mei khou tabui tiki Sabbath ngak zi khou na kum tiki James 2 tuang 10 khou pa tiki taradik chaku tei hap sw bam khwan sini akhat tei ngakmei tei niw ngakmei le cham de samei thu Moses rui ni mei tuang puarit nai ngal ki mei guay hei niw nthuihna ngakmei tw twmei tei Kanan kandih gun ngam tuangmei twna saloumei tuang puat bam khwan e. Mpeyna daina thuanc ku the. Za Blessing. Dui rap nana Israelmei nac nunc akumhmei chaeng tat tat gang kan bo twmei zam lam khou khatni akumhmei lungc chabamei lungc ariumei nai bo twmei khou kamei na dui nana sa kailou kan the, mpeyna daina thuanc ku the. Za Blessing zam point twn tei tingkum rekdei kin kathanmei swna tat gang kamei tei kaniw kaniw tabui lungc ariu bo sa tiki muang khatni ravkai khou kaniw ta gumlou kamei kalan tingzin khou lungc gang kamei ariu the. Ai tina kumna summarize sw kan ki za Kisapdun zam point khou kumna mathang pat khou, za Kisapdun khang mathang khou point kum saloumei muang rui na lou khwan tingzin zimang kalan teng mana gaeklou the. Sabbath khatni manna twmei hei mpeyna kangriang naimei zam lam khou tithaylou the aniu guay khou. Kumna ki charynmei taanv taloumei ki thu manna khou ta kan tihow patloumei kan nai bam dat hei. Kumna ki kariak latdanv hei thuina tat ni nai de twmei hei tii katip ran nana lung nganv ki Moses hei kamei chaengzay hamh mak khe, chaengzay pou bai puni di the tw ganv khou kalungning keyna mpeyna sa key kan the. Mei twn hei ai panelist nunc khou question khatna thalou ni e. Sabbath ngakmei twmei hei thay the. Poubauhmei Jisu Khrista gang zay puni the twmei aniu guay thay the. Duilup pi nai ta khang suang asei panty ruina na ranv bam the samei aniu guay thay the. Athuan ni ta na ranv tei kani di hei Jisu Khrista han guang nimei hei, aniu guay ta laa khang guang nimei hei, kummei zam experience sung khou Poubauhmei Jisu Khrista gang han puni the, gang huang puni the twmei thay nganv, thay nganv, thay nganv na ke, aniu guay tina kakhatlou khang Poubauhmei Ravguangc ruina aniu guay khang damcloumei ta kakhat mak nganvna ki damcloumei peng thang kamei gang han dat nimei zam lam khou Sabbath ngakmei ruina tabui tinhing patloumei nai bo twmei question e. Oja nunc panelist nunc dawlou nimei nai ta kumna dawlou du khang kaganv ti the. Ai duina khou twn hei kum dawlou rey puni the. Asei aniu guay khang Old Testament ganv khou sa the. Genesis tuang account khou Sabbath hei tabui cho tw, memorial of creation. Ramh kata karana damclou e, Sabbath phou kamei damclou e, kamei hei Sabbath kaipouc e. Jisu Khrista maansei swna gang lungh pi ganv khou meic na mpouh hei Sabbath kaipouc e. Samei kaba thu John chapter 1 tuang account khou ta ramh damhmeipu ta kamei dina kum tina kamei mei lat ta sa matik chana sa tuang e. Kumna Sabbath hei memorial of creation. Kum nga la ke Ten Commandments tii dat pi ganv khou Israelmei nac nunc guay ta memorial of tabui sa khou thuak patloumei, deliverance bang khou ruina sw bammei ta rui thuak patloumei ta ningtowmei. Asei aniu guay khang ruina tabui sw dat bo, memorial of redemption. Aniu guay ta Jisu Khrista damhmeipu maansei guanlina kaina lungclou the. Paap tuang taanv phi tei aniu guay khang cross khou kamei khenglou the. Kum nga la tei kamei John chapter 14 tuang verse 1, 2 ta zauc the. Kamei hei tat kan the, tingkauh thu aniu guay khang chamrang khang kamei hei laa khang guang dat puni. Kumna kamei rui thuak patlou kamei, samei kaba thu kamei rui taanclou kamei taanv tei accept swlouna, kathei lay luaina bammei nunc guay ta, kapaan khou ruina paap ta rih ngamna bammei nunc guay ta thu laa dat khang guang puni. Kumpui zaeng khou rui asei aniu guay hei kian Sabbath ngakmei hei a sign of redemption, Ravguangc mei e, Ravguangc rui thuak patlou kamei group khou ta kazauhmei the twmei dinhmei hei Sabbath ngakmei rui e twna ai kum salou ni e. Mpeyna daina thuanc ku the. Taw thu mathangc zam question hei kumna ta kei kadi khou, aniu guay thaylou khang Israelmei nac nunc hei taw thu, ai tina kumna salou nganvna ki, lat than tei uza ki chap dun khou kumna thanloumei. Israelmei nac nunc hei kumna tat gang the. Kaniw guay hei phey kai swna kumna, camp swna hei kumna tat gang khwan the, Jordan dui phay khou gang the. Kum nganvna ki kaniw guay hei Basanmei kailuangc ti hei kaniw guay ngam gang the. Amoritesmei guangc kan hei ti kan kaniw guay ngam gang kan the. Kum nganvna ki hei kumhmei tuang gangmei ganv khou hei Moses ruina Sinai luangc bu tuang latdanv kaguay ta kaniw guay khou tii tiplou de kamei ke aniu guay thay the. Kum nganvna ki hei ta kaniw guay khang tabui tabui swna kanamei nai bo twmei kan thay the. Kumna uza ki chap dun khou ai thaylou nimei tuang question hei thu, tat patmei sui tuang kathek tachat khou ruina ruhna khat khou tei Sabbath tingmik tan thanna ngak khang ningtow o twmei kha salou the. Kum nganvna ki Riakdanv kaluaimei panguh tuang ruhna kanhei khou ruina ruhna panguh phau ta zauc kai dat re sa tei, observe, ngak chuyna ngak o, Sabbath tingmik ta ti hei na heikumna salou khwan e. Mei khou hei creation and redemption, Ravguangc ruina damcloumei khatni thuakloumei zam lam khou hei pi tuang Sabbath tingmik thanna ngak o, ningtow o, piu o twmei zam lam khou ruina tabui swna nang ruina link up swna kiang riang naimei lat khou salou nuhmei tuang nai bo zai chap dun. Gay the, mi tuang point twn khou ta heading na main point sung tiilouna bam e, another reason to rest twna heading ni kum tiilouna bam the ni guay. Kumna question thei ni guay kumna ta kai zauc khou, Exodus 20 verse 8 to 11 khou thu Sabbath thanna ngak khang ningtow o twna sa kei la tiki, dammei lam kaguay zaeng charuk damc guang kamei tuang parit khou ta Exodus sa han la tiki taw thu, nang kaguay ni, nang tuang kiruai, nang bang, nang tuang khouringh kaguay, nang khou gin guangloumei, nang tuang stranger, visitor, nang khou guangloumei kaguay ti tat pat ta rui thu, lau khuay kaguay na taanv ti taanv riu, Sabbath puni zaeng thau o. Kalam thu, ai rui tingpuk kandih ramh kaguayna ti hei zaeng charuk bang khou damc la tiki, zaeng chanei puni zaeng thau the twna salou e. Na taw sei, mei tuang text ta zauc khou, aniu guay thay twmei thu, Sabbath ngau twna samei ti hei, Tabui zaeng khou cho twna zauc khou, ai hei damh pou e. Ai rui na ramh khou na damclou the, zaeng sinei, pinei zaeng hak the twmei ti hei. Reyliangmei tuang first reason twna, lesson kabang bi ni guay kathay kan the. Kumna, mei hei reyliangmei tuang reason the. Reyliangmei tuang reason khou thu ai hei damh pou e. Ai Sabbath pinei zaeng hak e. Nangniw kaguayna zaeng hak o twna kum salou e. Kadaw thu, mei tuang text khou zauc the thei, Ravguangc hei damh pou e twmei tei first reason the samei aniu thay the, kumna kamathangc khou thu, Bible ni pa tang zauc khou, Deuteronomy riakdanv kaluaimei chapter 5 tuang verse 15 khou zauc e thei, And remember that you were a slave in the land of Egypt, and the Lord your God brought you out from there by a mighty hand and by an outstretched arm. Therefore, the Lord your God command you to keep the Sabbath day. To observe the Sabbath version bai kum sa ni. New King James Version khou na, The Lord your God command that you to keep, keep na kum salou e, New King James Version khou, to keep the Sabbath. Sabbath nga khou de. Observe, keep, nga khou. Tan sa guang e. Deuteronomy taw tuang text ta zauc di thei. Phala parey kamei tuang text ta swn thu, Remember the Sabbath day. Ningtow Sabbath hei nang akhang ningtow o twna sa guang the tiki thu taw thu, Deuteronomy khou tiki taw, tara sang kumna Bashan khatni Amoritemei tuang guangc ta ringam guangna Jordan pang khou dingna taw thu, latdanv guay ta sa kaluai kata piang na thu, mei hei tabui ganv ni sw twna zauc tiki, kaniw ta taw thu Egypt kandih khou kan patang the, kan ta guang the, taw thu Kanan kandih khou puni the, kummei ganv the taw thu Sabbath nga thu de. Remember twna kala thu sa rey kan e tiki thu, taw thu observe. Ningtow o twna sa dam khe tiki thu taw thu observe sw de, nga khou de, Sabbath timik nai zaeng thau tho twna sa e. Mei hei recreation damc than dammei tuang pary lam khou, Israelmei kaguay ta damc thanlou dana, bang panty khou rui redeem sw ta lak khe, thuak pala tiki kaniw guay tei Sabbath nga ta kaluai o de twna thuakloumei tuang pary khatni Sabbath nga nai e. Twmei hei kum ling tina lou bam khwan e. First reason khou na damcloupui zaeng khou rui, damh pou hei Jisu Khrista e samei ni guay thay e. Hebrew chapter 1 verse 2, kumna tiki John chapter 1 verse 3 and 14 khou zauc the. Jisu Khrista kahak hei damhmei Ravguangc e. Kan taw thu, how rey kan khou damc la tiki maansei kaguayna khang Sabbath tiiloumei pu ni Jisu Khrista de. Kumna taw, aniu kaguay ta reyliangmei khou, Israelmei nunc kaguay ti hei Egypt kandih khou thuak redeem sw la tiki, changdak khou Sabbath tiiloumei pu tei, Sabbath nga khou de twna salou, remember Sabbath day to keep it holy twna saloumei pu kumna tiki, mana tii key la tiki Sabbath nga khou thei cham guang datmei, kumna tiki khamna khou Sabbath nga khou de, kalam thumni guay ta ai, atuang ngammei bana Egypt khou zay kan block na twna samei la bam e taw thu, thuak paloumei tuang nganvna sei. Redemption story twna sa ra khou, thuakloumei tuang pary nganvna, thuak palou ta tiki, nangniw Sabbath nga khou de, twmei ti hei ni creation and recreation twmei khou, ling kumna naina bam the. Na damc thanlou datmei kaguay hei ni nunc guay Sabbath nga na de. Israelmei nunc guay ta damc thanna khang thuaklou, thuak pala tiki, recreate sw lana kaniw guay ta restless mei tuang panty swna Egypt khou bang sw lung khou thauna kan palou la tiki, kaniw guay taw thu lungning zaeng thau tho, kachang kum ni zaeng thau tho, Ravguangc khou bam tho. Aram aniu guay damc than ta the. Twmei pary di hei aniu guay khang point thuk na bam the. Kumna aniu guay khang ni, sei aniu guay Jisu Khrista hei damh pou e. Aniu ta thuaklou khang kazei kaloumei pu kan the. Kumna khou taw hei, Second Corinthians 5 verse 7 khou tei zauc the. How kummei, how puni Khrista khou bammei thei, damc than datmei ri the twna samei tei, taw thu aniu guay thuakloumei khou ni, aniu guay hei damc than datmei panty laa taw the. Kumna damc than datmei maansei kaguay, Khrista khou bam na tiki, damc thanlou datmei laa taw maansei kaguay rui na ni Sabbath nga nai e. Kumna aniu guay khang kumna mpeyna, kumna mathangc mathangc swna kathay khatni, nai bam the tiki kumna, za tuang question thei plan kumna, point share swloumei tang ta kumna mathangc takei da khou. Mpeyna daina thuanc ku the. Oja Chapdun ruina creation and recreation damcloumei khatni damc than danmei, redemption thuakloumei twmei zam bang khou mpeyna link naina Sabbath ta ti hei sa suina sa kei ka the. Kaganv tei kamei le kazauhna aniu guay tuang comments hei kati tina point tuang ta duimei gui gui khang kum salou ni the. Taw mathangc khou oja Suaihiam Ngam Phaumei kamei na kaganv lamei sw diu. Aniu khang Sabbath tiiloumei hei zaeng sw kadiu khang, khatni dampou hei Ravguangc themei thayna lungc bam kadiu khang aniu guay khang Sabbath tiilou tuang the. Kumna aniu guay sei thuak patloumei maansei kaguay hei tingkauh tat khang twna Jisu Poubauhmei kai datmei tei khwan bammei kaguay thena. Kumna sei aniu guay suaimei nai pun bo samei tu sei Sabbath di ngam ma kariak latdanv hei kage mak khe tw bammei kaguay hei sei lungc makmei panty khou phou sei kaniw guay hei ningtha swmei panty khou ringctow mak pu khang kazi e twna ning e. Kumna aniu guay ningtha swmei panty Sabbath ngakmei tu enjoy tei sw tow mak nga laki tingkauh tat khang tw bammei guay tuang panty hei akum puni bo tuang e. Gahakmei tuang question e. Ke ang kha oja Suaihiam Ngam tuang question gang mak khou kalaumei oja Chapdun tuang khou tei katitna comment khatna sentence khatna kum swlou ni e samei thu. Mi hei another reason to rest, zaeng the khang kalam khat nai datmei tuang e. Kumna Exodus 20 khou thu ningtow o Sabbath nthanna ngak khang ta tuang. Kummei tiki riakdanv kaluaimei Deuteronomy 5 tuang 12 khou 5 kai dat pi ganv khou thu tabui sw bo tiki observe, mei tei ngak sui khang twna sa katuang. Remember twna samei thu Jews mei khang na ram e, kazaeng thu Sabbath hei maansei kandihmei kaguay damcloumei puat guay khang e. Maansei khang na ram mana khouringh ta phou ti e kadu khang salou bam e. Exodus 20, Ten Commandment tuang tau pek khou tei mei tei review sw dat tuang e Moses ruina. Moses ruina review swna sa kei datmei thu, Israelmei nac nunc guay ta thu, Egypt khou ruina thuaklou bi zaeng khou ruina damhmeipu e twna, akhatni kanloumeipu ni the twna kaniw guay ruina tau thu kalam akhat nai the, damhmei zaeng na ram mana kan ni kanlou the twna ngak dat khang the, ngak sui khang the, mei tei observe sw tuang e. Kummei ki kabang pakei dat pi ganv khou verse Deuteronomy 5:12 ta thu observe talou e tiki 5 verse 15 kai dat pi ganv thu ningtow o talou dat muay de khou tani. Kumna oja Suaihiam Ngam tuang question khou tei Ravguangc ta zianmei kaguay ruina kalatdanv ngak puni. Jisu Khrista rui ni ata zian ni the alatdanv ngak o tu e. If you love me, keep my commandments. Tingkauh thu guang nimei nunc guay thu Ravguangc tuang latdanv ngakmei lang na khang de twna Jisu Khrista rui ni salou e. Matthew 7:21 khou tei Poubauhmei, Poubauhmei twna kawmei kaguayna guang khang mak ge, apu latdanv ngakmei na khang de tu e. Kummei tiki mei tat puni, mei tat tummei twmei tei aniu latzan sw ngam mak ge tiki tingkauh bam nimei thu, tingkauh guang nimei thu Ravguangc latdanv piumei guay Ravguangc puni twna salou ni e. Mpeyna daina thuanc ku the. Point ki tow hei share sw khang padik nai bam hei kummei sa ki kaganv tei kamei le kazauhna aniu guay duimei gualou khou mathangc khou oja Pouking khou ai kumna question salou ni e. Oja Pouking, Sabbath hei aniu guay hei akumhmei lwnlung khou ngak ni tuang cho twmei khou kaganv tii the oja Pouking. Thuanc ku the, kaganv gaymei tiiloumei khang ta. Mi hei ai sa ni hakna bam tuang the, mi tuang lam khou. Church kasaek khou na ai kum preaching swna bam tuang the. How to keep Sabbath, aniu Sabbath akumhna ngak ni nai twmei tuang lam khou kaina sa khang nai tiki tau aniu tuang host pu ruina duina na na samei zaeng rui kaguayna ta katiam kaduaina sa khang twmei ganv khou thu e tiki I'll try my best kumna zauc zauc khou. Sabbath twmei hei paap kai mak nungc ruina Ravguangc ruina aniu khang tiilou the. Tiki Sabbath hei paap kai kamei tang khou ruina nang ta thuaklou khang, nang ta tii nzihlou dat khang, nang ringh bam laa tow khang, paap ta gum liam khang twna Sabbath hei aniu khou tii tuang ram mak ge. Kum twna rey riangmei khou ai salou nimei hei, Sabbath hei ruina aniu ta tingkauh zaylou nimei tuang means de twna aniu Sabbath ngak e thei aniu khou nsuaimei nai the twmei ai reymei khou kumna sa ni e. Kalam thu Sabbath hei paap kai mak nungc tiilou katuang de. It is not a means for salvation. Ringh bam laa khang aniu Sabbath ngak khang ram mak ge twmei aniu reymei khou thaylou khou. Khat dat ruina Sabbath khou aniu hei sermon ni nai e, ai ready swlouna bam tuang e, Six Days in Babylon. Aniu raningmei hei Sabbath khou na aniu raning e, aniu Adventistmei guay hei. Mi hei ai sa ranmei bam nuh e tiki kumna makumhlou zauc khou. Aniu hapta bang thau rap khou tei ruina Sunday khou rui Friday nei kai mak nganv thu aniu taanv ni nina taanv nuh de, sa ni nina sa nuh de, suai ni nina suai ba nuh de. Tiki irai nei kailou kani tei hei, puipu guay rui kaikhunc khou ni ti the, thuy Sabbath guang the. Nuh mak khe. Irai nei kai kani ta athuan thengsan nei kailou pa, thengsan nei kailou ta kani tei nuh tat tut tut tuang. Zaeng chanei thu aniu ra, zaeng charuk aniu ra ning mak ge. Tiki aniu zaeng chanei nungc ra ning e. We become Seventh Day Christian. Zaeng chanei nungc ra ningmei Christian sw the. Tiki Ravguangc le kahawmei thu, you be a seven day Christian. Kanit dak tuang zaeng chanei tei nang Christian sw tu tu lo ta tuang e. Tina kapaeng pa ka the. Akumna ngaek ni nai Sabbath hei. Number one khou, Isaiah 58 khou tuang pary thei layna, You should call my Sabbath a day of delight. Neihla zaeng gaymei tingmik sw ni nai tei. Mi nungc hei, Hebrews mei tuang culture khou aniu zauc tiki, it is not a day of fasting, but it is a day of feasting, na ni sa e. Mi nungc hei aniu mun thiang luna, aniu zauc kam kuay kuayna aniu khou ryanramei naina aniu ngaek khang ram mak ge. Mi tu ruina aniu fasting la nuh mak ge, tu tuang ram mak ge. Cho tiki aniu lungc khou amanmei, pianmei, neihlamei, ata thuak patlou tuang ding e, ata damcloumei pu ding e, twmei hei ningtowna aniu lungc khou neihlamei nai ni nai. Kumna kana Sabbath kai khou, Sabbath kai the kai gay nuh mak ge, phey sau nuh mak ge, phey ban iron sw nuh mak ge, twmei tuang kaguay tu ruina don'ts. Nuh mak ge, nuh mak ge, twmei guay ta aniu ta kam guay kaninglou rap khou aniu Sabbath aniu khang burden sw e sei thu. Tiki mi guayna ta aniu lou kaina, Jisu Khrista ruina kaziap guay rui guangmei ganv khou, hoi nang ziap guay thu, na Sabbath sw bak tike, nang ni Sabbath sw bak tike, twna Pharisimei guay rui sa kamei ganv khou tabui sa kabo tike, I am the Lord of the Sabbath. Kumna ai hei Sabbath kaipouc e, Jisu Khrista akumna ngaeklou kabo kamei aniu thay the. Kum twna Jisu Khrista ruina Sabbath ngaekmei, Sabbath nungc mei sw thau dat ri tho, Sabbath nungc kai gay dat ri tho, twna Jisu Khrista ngaeklou mak ge tiki, mi nungc ta gay taanv taanna ngaeklou e. Kum twna aniu ni Sabbath hei aniu lungc khou burden tisw lak ni nai. Number one khou, it should be a celebration. Neihlamei tingmik sw ni na the. Number two khou, delight, neihla zaeng gaymei lung khou amanmei naimei tuang Sabbath ram nge aniu khou ngaek khang nai e. Kumla ra kana, mi tuang Sabbath hei ngaek khou tei irai the aniu preparation day twna aniu thu sa e, irai nungc ha. Irai kai twna thuan khang ni samraeng khou twna sa e, asei tuang lesson rui aniu khou mpeyna elaborate swna dincloumei tu tabui dai tiki, mi nungc twna rammei nang prepare sw nimei tiki, from Sunday through Friday hei nang prepare sw nina the twmei hei aniu khou salou the. Aniu tuang lungning lat khan khou, aniu tuang taanv ruai kaguayna khou. Kumna akhat ta ruina, akumna sa pou tiki, mi tuang Sabbath ngaekmei ruina, aniu ti hei, kaikhunc tuang kiang riang, rup rian tuang kiang riang, kumtei chana puna tuang kiang riang, phuamling tuang kiang riang hei build up sw khang, mi hei furnish sw khang, nurture sw khang mi hei aniu guay piu nina e twna sa e. Quality time mi ganv guay aniu la nina the. Kumna khamliangmei khou ruina, ai thu Sabbath twna ganvsaekc ruina ravkai tat mak sini akai khou kalum bammei ti thu luai the cho twmei nai. Luke 4:16 khou Jisu Khrista kapumc kahak ravkai guang ta de. Kum thena aniu ravkai ku suimei khat sw nina e, Sabbath ngaekmei khat sw kana ravkai tat makna bam e sa tei mi khou tei aniu khou suaimei the. Kumna in a nutshell kaguayna ta duam kaduayna samei ganv khou ai rui salou nimei tuang point hei thu, don'ts tei ruina, nuh mak ge, nuh mak ge, nuh mak ge twmei ta aniu preaching sw khang ram mak ge sei hei thu, Sabbath nungc hei. Tiki nang Sabbath nungc taanv nimei gay taanv lam khou ta aniu gayna preaching sw la khana, mi khou tei aniu amanna lung kunlouna neihlana Sabbath hei ngaek nina de. Sabbath nungc mei ti nuh mak ge, mi ti nuh mak ge, Sabbath hei kumna ngaek khang de twmei khou tei aniu enforce swmei tuang pang khou ta ti hei, kumna neihlamei tuang Sabbath ti sw khang neihla aniu lung khou zu zumei tuang, hei kummei ta nuh mak ge tei twmei tuang burdens ta ti makna kana aniu ngaek e sai tei, biblically nchumh pang e akhatni Jisu Khrista rui ngaekloumei tuang rhythm tei ni mi tuang kahak tei na kumna ngaeklou e twmei ai kumna duina kumna salou ni the. Mpeyna daina thuanc ku the. Zapou kin nina dui rap nana gay hakmei zam point aniu guay khang share sw the. Akumhmei lulungc khou Sabbath ngaek nina cho, Sabbath hei tabui cho twmei zam lam khou comment tiilou nimei za suai ngam kaganv tina tiilou the. Tau za rui na sakai kummei tuang de mpeyna gay hakmei tuang point azuh nai the kummei de ki tina hamh pualou dinmei rui na asei aniu guay ti hei Sabbath tu puni tu tuang nai tei, phuamling baihmei guay rui na, denomination baihmei guay rui na, Jews mei khang na tiilou tuang de. Sabiu ra rap de, chum de, na accept sw khou. Kummei tiki asei aniu rui nang Sabbath ngaekmei ram ngaek thu, asei ai salou nimei thu, Nruangmei, Ntaimei, Kukimei, jati taban kumna nai. Kummei tiki jati jati tuang khatni nang tuang lamchat theilayna Sabbath hei ngak mak kha. Nang tuang culture le kazauhna Sabbath ngak mak kha. Kummei tiki, Jisu Poubauhmei le zauc nang ke, Jisu Poubauhmei le na kariuna ngakmei tuang Sabbath tu sw tei twna tei kandihmei guay sei confuse tap lak khe. Kummei tiki rey khou sa thu, Sabbath ram ngak kum ngak Sabbath lo twna tuang taw kandihmei guay sana bam the. Matter hei zu panuhmei, ta ganv sw, mei aniu rui kum bo tiki, Jews mei tuang culture gan se, kum nin dai restriction bang khou, Ravguangc loumei lungc khou, kumna ngak tak the. Thuanc ku de, kaniw kaganv khou tei chum de. Kum tiki ntaw kaganv khou tei lungning gan se, maansei lungning ha. Mei tuang Sabbath tei kaniw ngak mak khe twna, aniu guay tei na hei ti hei, nsa so, sa bammei kaganv khou hei. Aniu swna thu, asei tuang Sabbath ram ngak swna thu, tabui swna, ram swna, ngak khou to, tw tiki. Nang tuang culture simei kaguay ta ganv dut tu khang tei. Nang tuang Ruangmei tuang traditional gaymei guay ta ganv dut tu nga lak khe. Jisu Poubauhmei le twna, than tiak thiangmei tuang Sabbath taw sa kamei tei, Sabbath khou na hak mei. 7 days zaeng chanei phou lungc khou hei. Jisu Poubauhmei le aniu rui nang chapna lungc kan e tw twmei thu, kandihmei kaguay hei tin pasei hei. Jisu Poubauhmei rui kachang chang ngakloumei tuang Sabbath tei, ngakmei guay ding e, twna thay puni e, twmei hei kum salou ni e, thuanc ku the. Peyna daina thuanc ku the, aniu guay peyna laatow nuhmei zam point peyna share sw kei ka the. Taw aniu guay tuang panelist, za Solomon khou question akhatna ai kumna thanlou ni e. Kandih khou Christian hei zu swna bammei hamhmei sai tei, kandih khou puan patlouna ringcna bammei maansei kaguay hei evolution twmei khou, kandih, tingpuk kandih hei karana puak pat tuang de twna lwmmei khou peyna nai e. Kumna ki, aniu guay Christian swmei kaguay rui na, Ravguangc na damclou tuang de twmei aniu guay lwm the. Mei khou hei, mei kanhei kak khou hei, khat rui na karana puak pat tuang de, khat rui na aniu guay Ravguangc rui na damclou nai pat tuang de twmei kanhei zam point nai bam the. Mei twn khou hei Sabbath rui na tabui kathau talou bo. Aniu guay ta ti hei damcloumei puat de twmei khou tabui swna Sabbath tingmik rui na tithay ranlou bo twmei hei za Solomon hei thuna min hei kamei point katina kingcham khou za Solomon. Tau ram dammei tuang ram khou tei sa kei ka the. Gahakna sa kei ka the, tingmik kum kumna dam kei ka the, zaeng charuk phau, zaeng chanei phau, Sabbath phau hei dam dak the kan khou. Mei Sabbath rui na akumna taanv talou bo. Ravguangc rui na damh tuang de twmei hei, katau, nangniw guay kha tau sa kei ngam kamei khou tei kazauh ngam tuang ni the. Samei thu, Sabbath hei damhmei tuang memorial e tw ka thena. Ramh kaguayna ta damcloumei tuang memorial e tw kupui zaeng khou rui na mei tei lam Ravguangc rui na damcloumei tuang rui na mei tei ningtowna mei ata damclou tuang ding e ni. Ramh kaguay damclou tuang ding e ni twmei tei mei Sabbath rui na aniu guay khang tiningtowlou tuang the. Sabbath hei Ravguangc rui na damcloumei kaipouc e, kakaipouc e, kakaipouc ta ningtowna. Kha mei atuang Sabbath hei nga o de twna asei aniu guay khang tiilou bam na the, maansei kaguayna hei damcloumei kaipouc e twmei tei thay kadu khang kata guangna mei tingmik khou hei gangna kata kalum da tho twna salou bammei hei mpeyna aniu guay laatow nuh tuang the. Okay, maansei nunc rui na thu, Bible ta lwm makmei rui na thu, hei ti proof tii bam sini, evidence nai bam sini, khat sini, laa makmei azuh ni nai de. Kumna ke aniu guay Christian khat swna Ravguangc rui na ramh kaguay damclou the twmei tei thay khang thu mei Sabbath rui na katuang damhmei tuang memorial the na maansei guay nang ta damcloumei tuang tei ningtow khang swna mei nai hei nangniw guay thek thu de twna saloumei Ravguangc rui na saloumei ki tu rui mpeyna aniu guay laatowmei importance swmei hei twmei tei kum salou ni e. Question khat kumna share sw dan hei mpeyna daina thuanc ku the za Solomon. Ta thu za Solomon rui dalou ni ni panelist khou bammei kaguay na dalou ni ni ai question khatna kumna share, question khatna kumna thaloumei kummei sa tei mei tang ta bai baihmei point kang gang na khou. Aniu guay Seventh Day mei ta ti hei denomination bai baihmei na tabui sw bo sa ke nangniw guay thu Sabbath na, zathang na tw bam khou rui na, zathang nge bam khou rui na tingkauh tei khang de twna nangniw guay thu hei kumna sa bam the. Aniu guay kum sa tina cho twmei question khat the. Sabbath ngemei tei tingkauh ku ngam ni tu hamh khe twmei zam point khou ding bam tina cho. Sabbath rui na tingkauh phungclou khang de tw tuang cho. Kummei sa tiki aniu guay thay the, ringh bam tingkauh twmei hei thu only Only by grace through faith. Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlouna kazauzian pana ruina tei khang de twmei. Mei tuang lam khou hei Sabbath ruina aniu guay khang tabui role kathau taloumei nai bo twmei panelist guay khou kumna salou ni e. Point dui lamna kumna share sw nimei nai ta kaganv tei ti the. Ai tina salou ni e mei twn ta ha. Mei tuang subject hei atuang favorite thena zai sa nimei thena mei twn ha. Sabbath ruina aniu ta ringh bam duanglou khang e twna sa bam twna cho twmei tuang question ne, aniu tuang host rui than bam de nguay sa twna the, samei twna sa ta khang mak khe, as a Christian, latling sa la khou, sa bam twna the, sa guang ka the mpeyna. Aniu tuang phuamling, atuang church khou, ram guay ni tuang church khou ni sa bam the. Baih baihmei tuang phuamling khou ni sa the, ai, na baihmei church khou ai kumna sa e, Sabbath rui nang ta ringh bam ti khang ram e, nang tingkauh guang khang e, Sabbath paan rui ram e, twna samei ganv khou, gandai nunc ganvsaekc tu kalung puammei question sw e na. Mi hei aniu khou ganvsaekc suaimei nai e twmei thu aniu hu khou lungc guang kamei aniu pupouc nunc rui ganvsaekc aniu ta cham thuklou kamei lan the ta tuang ram e kaniw rui saloumei tei tiki. Aniu ta mpeyna dinc dulou kamei, dinc sulou kamei ganvsaekc thu aniu khou suklouna nai e. Kum twna sa e, Sabbath ngaimei tei mei kuam twmei hei aniu tuang preaching sw lak nina e twmei ai thu kumna thanna, tanna sa ni e mei tuang hei. Khara dou sa kumna Sabbath tiiloumei hei paap kai kamei tang aniu kum tiilou twna mei. Aniu ta sa e, nang tithe offering tii u dui, zian thayna lungc u dui twna kadiloumei thu adau tu rui ti paap kai kamei tang khou rui aniu khang tiilou tuang de. Kum e tiki Sabbath hei thu nang paap kaimei khou rui. Kum tina mei hei ruina nang tuang means of salvation ram mak ge. Tingkauh tat nimei tuang kachaeng kasiamh nimei hei Sabbath rui ram mak ge. Tiki thu Sabbath hei tina confusion swmei lat ni sa ta khou, Sabbath ruina nang ta tingkauh guanglou khang ram mak ge. Tiki tingkauh guangmei maansei kaguay Sabbath ngaekmei mei sw puni twna samei ganv khou, ganvsaekc rui hamh ta ngam mak puni. Kum e tiki nang tingkauh guangmei maansei sw e sa ti thu nang Sabbath ngaekmei ni sw puni. Tabui zaeng khou rui tingkauh guang khang twna nang ngaek tuang tiki, ngaek tuang ram mak ge, heikumna ram mak ge tiki, because I am being saved. Ai hei guloumei laa tow pi zaeng rui, Ravguangc Jisu Khrista hei atuang Saviour kanloumeipu the twna ai accept sw pi zaeng rui, kathei laymei paan rui, as a fruit of that faith, lwmmei tuang kathai swna ai Sabbath ngaek tuang. Kum twna nang Sabbath hei nang pumtan rui ngaek khang twna kalam bammei ti thu Isaiah khou saloumei kumna nang ravchap lam ta, ravchap lam ta thu kaitei pheiran kum tuang de twna sa e. Kumna aniu tu guay nungc na san thuy ngam ni tuang ram mak ge. Tiki anei Sabbath ngaek thuy makmei twn ti hei tingkauh guang nuh khang rui Ravguangc rui twna ngaek thuy mak san ngaek thuy de, ngaek thuy de taloumei paan rui tingkauh guang pan the. Tingkauh guang pi nungc khou ai Sabbath ngaekmei paan rui tingkauh guang tuang e twna sa dat khang anei ngam suk nai nai ni tuang ram mak khe. Tiki grace through faith, lwmloumei paan rui tingkauh guang tuang de twmei tei mi khou tei sa tow kan the. Kumna Sabbath ngaekmei paan rui tingkauh guang khang e twna aniu pang khou sa bammei nai e, mi guay tei aniu correction sw khang kaganv hei taw di the twmei kumna salou ni e. Mpeyna daina thuanc ku the, za Jim, Hawkin thaymei. Kumna baihmei comment swlou nimei nai tei kum kaganv katina ti e, kumna comment share swlou tho. Memorial the sa the. Creation damclou twna, kum ti ta paap kailou dat twna aniu guay panty thu thei nimei, ringh bam khat sinai dat makmei panty swna paap kailou khou ti lungc the. Kumna Jisu Khrista zauzian paan khou ruina aniu guay ta kanlou dat the. Taw thu damcloupui tuang tei creation tuang memorial sw datmei tei taw thu aniu guay recreation, damc kathanlou datmei tuang memorial de taw aniu guay ngaek bammei ha. Jisu Khrista ruina aniu guay damc kathanlou datpui zaeng e, asa khat ni e. Damc kathanloumei panty na lungc bammei guay ruina thu sa ngaek puni. Mei khou ngaek bam khou tabui cho tiki kanloumei panty tei phangmei zaeng ruina ngaek tuang de. Mei ti kanloumei phang khang rui ngaek tuang rammei sa tuang e, atuang idea hei ni. Kum tiki ata kanloupui zaeng khou ruina, ata damcloupui zaeng khou ruina ai Sabbath ngaek kumna asei ni ata damc thanlou datpui zaeng khou ruina Sabbath ngaek tuang e. Kum ti thu ata kanloupui zaeng, kanloumei panty swna Jisu Khrista khou phangpui zaeng ruina ai Sabbath ngaek tuang e twmei tei aniu guay laa ni tuang e tw tuang e. Mpeyna daina thuanc ku the, za Gideon kaganv laa ra tho. Gay hakna sa kai kan the, point gaymei ti kan the, tiki khou katitna kum sau dat nimei thu, Sabbath ngaekpui zaeng rui tingkauh tat khang ram e. Sabbath ngaekmei thei ni tingkauh tat ram e. Confusion nai the khou hei. Sabbath ngaekpui zaeng rui tingkauh tat khang e. Ngaek ti mak ni tat ram e. Kazaeng thu Sabbath ngaekmei hei Ravguangc latdanv piu tuang de. Tingkauh tat khang swna thu, Jisu Khrista ruina kai theilouna, kazei kailouna, kazauzian paan ruina, kazauzian ta lwm bi zaeng khou ruina tingkauh tat khang de, kazauzian ta lwmmei twmei nchin patmei ruina kalatdanv ta ngak tuang e. Latdanv rui aruh tw rui ngak thui thik thik bam tini tingkauh duak tat khang ramh e. Latdanv aruh swna thu ringh bam ti khang ramh mak ge. Tiki Ravguangc tuang zauzian tiiloumei tei aniu guay ruina dim sw dim sak makna Ravguangc tuang latdanv nunc ta ramh sw ramh sak makpui ganv khou, Sabbath tuang latdanv ruina nang ta condemn sw puni thei kha, ngak makpui ganv khou. Tiki mei ngakmei paan rui thu tingkauh tat khang e tuang e. Mei ta ngak bammei swna thu Ravguangc ta zian pi zaeng khou rui Ravguangc tuang latdanv de tw tuang e. Kumpi zaeng khou ruina Sabbath ngakmei zaeng rui tingkauh tat khang e. Kum laki ngak ti mak e thei ni tingkauh tat tarumh e. Kazaeng thu Ravguangc latdanv ngakmei guayna ruina tingkauh guang puni. Amen. Amen. Mpeyna daina thuanc ku e, point gahakmei share sw ka the. Zathang ngakmei na tingkauh tat hamh e. Swbak tini tingkauh chaeng thing e. Thay chuina thaylou khang nai the. Point lat hei kin chui mak khe ta nuh hak nuh mak hakmei zam. Twna mpeyna nai bam the. Lat hei aniu guay king chuina king ana ki, aniu guay question comment sw nimei tabui tabui sw nimei nai ta aniu guay tuang phone number tiilou puni YouTube zam link kabang khou hei. Kumna zauclou, zan hei kam tuang comment guay hei, nangniw guayna question sw nimei hamhmei ta haplou nimei nai ta YouTube zam khou ta comment kan kumna gang tiilou do. Kumna ki direct phone number kan hei kumna loulou puni nangniw guayna hei kumna contact swna kan question thalou nimei nai kan kumna salou. Tau kaganv hei mpeyna tai kan hei. Kummei zaeng khou ruina point hei summarize sw kei nuhmei zam khou, thow ruina point khat hei kummei haplou e sa ta thu closing hei thu tai kadi khou panelist nunc kakhou point gaymei khat hamhmei sa ta share khamhmei tangai phamei na share sw nimei nai ta za Blessing kaganv tii ru the. Aniu guay sei hei zauc da khou, dammei tuang tingmik dammei kaganv khou tei, first day, second day dammei na tirey ni hamhmei tuang nai the, Sabbath na tirey bo tiki aniu guay dram guay dam guay ngam khou ruina Sabbath hei aniu panty khou kumna tiilou tuang the ma sei na kha swna ni. Mei tei kumna sei aniu guay Sabbath ngei bam hei ten kum tuang cho tu tiki, mei guay tei thu Jisu Poubauhmei ruina akhang gay taanv azuh talou rey pi zaeng khou ruina, ai ruina ring dat nuhmei tuang chaeng makpui ganv khou ring nuh khang kachaeng tiilou dat pi zaeng khou ruina mei tei ai kalun thaymei swna, ai kasing chakmei swna Sabbath guang ngak tuang e twna salou ni e, thuanc ku the. Mpeyna daina thuanc ku the. Asei zaengthekmei tuang kaluan, the rhythms of rest. Zaengthekmei tuang kathek kathek kaluan kaluan tu bam hei aniu guay pheng how kai ka the. Panelist aniu guay tuang evangelist gay kamei azuh ruina aniu guay khang gay kamei point azuh share sw kailoumei khang ta mpeyna daina thuanc ku the. Kinglou bammei maansei guay kan Ravguangc suaihiam laa tow pung e twna hei ai kumna host nei thu ruina lwm gaymei nai the. Point hei gay hak gay hakmei thay nuh hak hakmei twn khou siu kha kha nana sampre riana maansei thay nuh hak khou simple sw hakna explain sw kailoumei uza kaguay ta kan nangniw khou Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw diu tho. Kumna gang datmei tuang para kaguay kan nangniw guay question nai bammei sa tei YouTube zam link ta kumna question ni than ganglou do. Kumna asei khang swna thu, comments tiilou bammei kaguay, panelist kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam daihmei tiilou di tho na kumna sa ni the. Kumna asei aniu guay discussion hei close sw khang hei tuang kathai kariangmei tuang kaduan hei bang kailou khang za Poukin nina asei khang swna thu khamhmei ravsuai hei kumna laalou the sa ta luai khang sw di khou za Poukin. Meic guayna kumna duina kalum cham khou. Ramh kata karana ta damclouna maansei swmei ta zian kung liang machut lianglou bammei aniu guay pu, Ravguangc nang zauzian ta daina thuanc ku the, nang rui aniu khang sei kummei tuang kaganv gaymei tiilouna nang thei numei cham, nang rui aniu ta tithay nimei tuang lat kathai khang kaganv nuhlou. Kummei tuang ganv aniu gayna lana piu tow the, Ravguangc nang ta daina thuanc ku the. Aniu tuang panty khou nang rui aniu khang nsana tiiloumei tuang zaeng thak, mi khou hei aniu akumhna kaluan kaluan khou nang tuang zaeng thak hei akumhna ngaek guang katuang twmei aniu ta tisam towloumei hei ruina aniu panty khou ni Ravguangc nang rui nsana tiiloumei tuang zaeng thak hei nang tuang Sabbath ta aniu chakhwang swmei le kazauhna aniu tuang panty khou mi tuang zaeng thak ta laa tow ngam khang Ravguangc nang rui nkhavlou o. aniu guay rui sa swan pat kamei guay khou, aniu pamei khat swna Ravguangc nang rui ningmei tei aniu sa tak ngam makmei azuh nai kan e. Kummei tiki kinglou bammei maansei kaguay, aniu khatni sa pat kamei aniu kaguayna ruc khou Ravguangc nang Bumaengh rui katiulouna, mi khou tu rui hianna aniu laa du gutna, nang rui ti ta tow nimei, nang rui ti thay nimei tei aniu thay tang, laa tang ngammei nac nunc sw ngam khang. Akhatni mi tu ruina aniu tuang panty khou, the rhythms of rest, zaengthakmei tuang kaluan hei aniu tuang panty khou mi hei piu lang kana, nang guangc bam paeng, nang rui mi kandih khou kanei swmei kaimei ganv khou aniu tingsaeng zaeng nang rui zaeng sw sammei tei laa tow ngam khang nang rui nkhalou o twna, aniu khang rui kazei liamna theiclou kamei kandih guloumeipu Jisu zanc khou nai e. Amen.